Neli Bini Seven along arni kangsam birta thanbang Sami Brismai Tissopi, non birta thepi pen arju-ik tha. Kania Terang aphan pangthek thekthedet atum apran armundet. Umrongso constituency keparlo Langmeklu Sarthe Ingti amekar alangli Kania Terang aphan pangthek thekthedet atum apran armundet. Ladak arong asar nangkethandun atengte bangjok penta kachebohong kachingchek ave pusi nangkethandun. Lapen date 22/12/2024 ajosi porphai kep kre-isi apor malom pensi ladak arong bong pensi kepon pusi alangli Kania Terang achor nangchethandun. Lapen ladak arong asor atum abang nangpachinidun ke justice vek nangji pusi nangpachinidun. News Desk Report, B News 7. Non birta angton pen arju-ik tha. Si juidamlo bang hem sajunlo, kobi chulo lapen baji nerkep apor ansi alangli bang hem pen nangtetlo lapen hem atovar ansi nangchikreng pilo an lapen alangphan kepon ta thekdunde lapen arjudunde an jupangthang ta neli ta hem arlu inghongbomlo, baji langbomlo, lata alangli vangvedet apotsi neli ta adap an ke anut anut aphan thanlo, lasi alanglitum ta ridun nangji kai pen lason amonit kali, hor kejun ta kali, bang hem kedam thap amonit ta kali, lasi ridun nang pusi nelitum ta rong isi ribom ribomlo, longledetlo, lasi arnam ardom atum aphan ta hanglo. Si alanglitum ta arnam ardom pilo, lasi ning kethe pen ribom mo nangtum longvekji lapen karjong langno atumsi alangliphan ponlo, ponbomlo, lasi alangli ke akathe-ang amondoli alongsi alangli levekji pusi nelitum aphan ning nangpethelo. Laso apotsi nelitum ta chiribom chiribom pen longle pensi ako neli ta madam atum aphansi phone chu-call thulo, chiningrilo, nelitum aphan kachinidak-ji aphan nangthan tha madam pu chiningrilo, lapensi alanglitum neliphan nangpulo, arnam ardom anang ning kethe pen nangli pap an chikubirnon pu alanglitum nangpulo, lasi alangli nangkipu ateng pen nelitum madam pen banghini arnam ardomsi pap an chikubirlo, lapen ladet arnam ardomdet pen alanglitum nangthanlo, rinon nangtum, langhi athak ahin talom aju rinon, angsong rinon pulo, lasi nelitum kipu ateng pen rong isi rilo, theklonglo, lasi alangliphan ke thengbok si habit thengpi arong alongsi alangliphan kok damdongsi nelitum theklonglo. Ante nangli ladak kachinidun ateng ke mane don rap pen kachebohong mate bahar pen amonit atum kosonson kachebohong chingvai pesai pesu nangli aphrang pen lahai alam arjudun chinidunji ma nangli? Arjudunde neli ta lapen kadokave atum ta jok pen ta kachebohong lapen kachingchek ta arjulongle pangselo, lasi nelitum ta chini thekthedetlo, laso alam abang akom ta nep thekthedetlo lapen monit rongber rongthak pen monit akaprek pu ta nelitum ta aphrang pen ta theklongle. Ante atumi adap apor ha postmortem pondet pen kopisi thana pen kopisi a-report si nanglitum aphan nangthan dun-iklo, nanglitum aphan nangpachinidun ke? Haflong along abang ke bang kethom amonit pusi klanglo, sitame Umrongso along atumi nelitum sign mari damlo, laso ahut ke thana asor ta neliphan nangchakdunlo. Longvekji baidu mathari, longlote nelitum nanglitum aphan khobor nangpiji ane chinivekji lake rong aso pusi nelitum aphan nangthandun dak. Te laso kapachini aphan ke angton alam nangchethan thelang di, ante la nangli chor kachevoi-ikjui amen binong kopilo? Neli hem asor Kania Terang. Te nangli men abang ke? Neli men Kamen Ingtipi. To nanglitum ladak lang pulo dak ho? Langmeklu Kangbura, nangli kopi apotsi ladak Kania Terang apran kedam nangkok ma, lapen komat abangphu atum ma, lapen kopi apotsi kepho nangkok pu ta nanglitum asap sovet abang nangthan-ik tha te. Cholo, media hoi pen. Neli dak rong asarlo, nelitum arong isi Kania Terang alangli kesung, men ghotona kepho nangkok. Abang abang thekthekthe atum mate ladak alangliphan hem pen pondet pensi apran armut pensi alangliphan thengpi along koklok lasonsi alangliphan lilo. Lasi nelitum non ningkan phlikep ne pine laso arong dolo pen nelitum arong lason ke pupet pin lang. Mate amethang suicide puta avelang. Majok tame alangli ta suicide ke kali, lake alangliphan ke murder ke bang si kapithivek, si alangliphan thengbok pensi alangliphan thengpi arong along koklem si alangliphan bitek kangkoklo, lasi nelitum ningduklo lapen alangli lapu-an arni pensi alangli huri bong lapuson ta ave, alangli kai alamo kadokave ta chinipat, alangli ke ahokpet amonit, mate alangli ke chechok charvo lason amonit ta kali. Lasi rong arlo an rong berong thap sitame alangli mesen. Lasi non alangli kopi kesung kopi non alangliphan an alangliphan apran kamudet labang alangliphan abang ke sorkar pen sitame alangliphan ke justice abang ke pivek nangji, pi nelitum justice longvek nangji labang ke nelitum pen ritarli nangkacherapdun kadokave kethe keding atum tame ritarli alam abang cherapdun nangji pusi nangji hin kachun. Lalo lam abang ke dak tarik 22 ansi kedamtang Sunday aningve lo, nelitum church kedo judet pen puthot alang abang mate dak mondoli non Christmas aphrang pusi labangso treasurer mate marketing abang alangphan charge pilo. Lapen labangso poisa ke hisap masap sudir chet lo, adun kaprek pen kevang. Amatsi hem ta chinilang, hem pen kepon kali. Dak adim pen ma lalom lam pensi ponlo adim abang ke. Lasi dak pen pondetlo, lasi baji 10 pen baji 11, labangso dak pensi dak pen abang ke pondet. Dak pen pondetlo, dak nelitum abang ke mondoli si mate rong si thurpak ridunlo. Lasi alangphan abang ke dead body abang longloklo. Alangphan abang ke alang methang suicide pu kali. Lasi komane bang thekthekthe atum, latumsi alangphan iteklo, pen ketheng kechok pensi kapithilo, lapen la thidet phit abangsi thengpi along hom tekang ding asonlo. Lasi nelitum non kamathaji mate nelitum kamathapon nangkok abang ke lahelo. Alangphan, alangli harmar abang ke justice abang longvek nangji, lapen ladak 17 Gram Company along keja social worker pen chinglok, organize kaprek kaprek atum sitame kethe keding atum, political leader pen chinglok, laheitum sitame labangso kesung along abang ke justice kelongvekji aphan abang ke nangcherapdunvekji aphansi nelitum choningrilo. Lapen lake nelitum longle tik abang ke nelitum protest tame doji, lapen longvek nangji lo labangso kangsai abang. Lalo. Lapen longlok nangpeklang chunji, la-anchot nelitum. Tangte pini birta ke la-ansi ingtonikoklo, dome thakme kurvangthu, kardom.